Bơni abih bang met wa, yua plơi pla khăp ing mơnit anai kơmơi hmâo mă sa tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Anŭn kơmơi ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng hăng mơnuih tơ̆ng mơnuih anih lŏn čar Việt Nam hướng về lŏn čar Việt Nam sa đôč kơ tơlơi rŭng anai. Anŭn tơlơi rŭng anai lĕ yua mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng Tổng thống Donald Trump laih dơ̆ng arăng kiăng trục xuất hĭ tŭ ƀing mơnuih ñu iâu nhập cư sui thun ƀơi anih čar Mi. Ñu iâu đảng Cộng hòa rơnŭk đưm dih, tŭm hmâo khăn gru ba čuang anŭn. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, ră anai lĕ kiăng ñu păt klĕ hiư̆m pă brơi Việt Nam ñu čĕ lui hĭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, brơi Việt Nam hmâo đòi đa đảng đa nguyên. Anŭn kah ñu dưi hăng tơlơi hơdip mŭt tơma anai rai. Samơ̆ hơdră Tổng thống Donald Trump lĕ ñu ngược chiều hăng tơlơi kiăng kơ mơnuih ƀôn sang Việt Nam, tŭ čar Mi dih. Cộng hòa lĕ kiăng tơm kra klâo kah hăng tơlơi mơak, tơlơi glĕ thâo ƀuh ƀơ̆ng. Tơdah kah ƀu hmâo kra ôh, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnap. Lĕ mơnuih ƀing glĕ lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh jing. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m mơi. Anŭn akŏ ñu hlŏk kơmơi dleh, mơi bơni abih bang met wa, dŏ plơi pla. Kơmơi pơđŭng hăng tơlơi yit lĕ lĕ, brơi kơ ih sem lăng. Laih dơ̆ng hmâo hơdră hăng tơlơi keh kal hiư̆m pă mă bruă, mơ̆ng anai pơ anăp. Akŏ ñu čih anai, tơlơi anŭn ur krao ƀơi anih sang tổng lãnh sự Việt Nam tại Mỹ. Anŭn ñu lĕ đoàn biểu tình trước tòa lãnh sự Việt Nam tại Sacramento ngày mùng 2 tháng 6 đến ngày mùng 8 tháng 6, 2025. Hàng trăm người Việt từ khắp nơi trên nhiều tiểu bang North Carolina đưa trưa ngày mùng 8 tháng 6 tập trung trước lãnh sự quán Việt Nam tại Sacramento biểu tình chống luật đơn hành chính kinh tế đặc biệt Việt Nam. Yua anŭn anai ta ƀuh hơdră anai hiư̆m ƀơi lĕ. Tui ta hmư̆ lĕ mơ̆ng mơi kăng glĕ. Samơ̆ hơdră anai hmâo ană ƀôn sang ñu dŏ ƀơi sui thun lĕ đa ană dăm ană dra ñu lĕ kơ ƀu dŏ ƀơi anŭn lĕ jing nước Mỹ lĕ ñu kiăng tơlơi phiăn. Tổng thống Donald Trump anŭn kiăng trục xuất. Ñu ƀu thâo ih mơnuih ñu iâu tơkeng ƀơi anŭn ƀôdah mơnuih mơ̆ng pă ôh, ñu thâo ƀơi ih dŏ ƀơi anŭn sui thun. Ñu yap ƀơi ih dŏ đa 50 thun, đa 70 thun, đa 80 thun. Dŏ čar Mi lĕ yua quá thời hạn. Mơ̆ng pă ñu rai ñu khŏm klĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, đây là cuộc biểu tình đầu tiên trong làn sóng biểu tình dự kiến diễn ra vào cuối tuần này ở các tỉnh, thành phố khắp nơi trên thế giới, yêu cầu Việt Nam thực thi luật bình đẳng, luật quyền, luật dân sự. Kơ tơlơi anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă. Ñu ur krao mơdah pơ čar Mi dih kiăng thâo kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam, kiăng plih hĭ amăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi keh kal, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀôn sang. Yua hơget lĕ, ta ƀuh tơlơi hơdră kơ tơlơi nao mơ̆ng mơnuih ƀôn sang, amăng anŭn lĕ luật ñu chế tài. Kiăng lui hĭ mă luật điều 48, 84. Kiăng lui hĭ tơlơi phiăn anŭn lĕ kiăng hmâo đòi đa nguyên đa đảng, kơ tơlơi kiă kriê lŏn čar hăng tơlơi hiam klă. Anŭn lu mơnuih dŏ đặt câu hỏi kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam, yua hơget či ƀơi quyền lực ñu hmâo tơlơi dưi. Anŭn ñu lĕ phản đối dự luật, hàng loạt người biểu tình không tôn trọng, không yêu cầu chính phủ Mỹ đặc biệt kơ tơlơi pia klĕ brơi tơ ñu thực thi amăng tơlơi phiăn kiăng brơi Đảng Cộng sản Việt Nam chế tài luật Đảng Cộng sản Việt Nam phải thực thi kơ bộ luật ñu iâu đòi luật đòi đa đảng đa nguyên anŭn hăng tơlơi keh kal rơpian đuč. Ñu iâu tại văn phòng dự kiến được đưa Việt Nam hội nghị thượng đỉnh yêu cầu Việt Nam thực thi các bộ luật toàn cầu, nhưng trong đó có Việt Nam không chấp thuận luật này. Yua kah yua đơi tơlơi hơdră amăng tơlơi mă bruă Việt Nam tŭ ư ôh. Anŭn anai tơlơi phiăn kơ abih bang mơnuih, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih áp đặt. Tơlơi đĭ piar ƀôdah đĭ piar tơbiă mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih. Samơ̆ đối với Việt Nam, ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật anŭn. Nhưng người phản đối nói dự luật này vẫn có điều khoản, trong đó có doanh nghiệp nước ngoài tài trợ đạt hiệu quả nhiều quanh năm. Yua anŭn, Mơnuih pơ dŏ anih lŏn čar Mi dih ñu lĕ yua hơget lĕ Việt Nam dŏ soh mơ̆ng tơlơi phiăn, ăt dŏ hmâo mơ̆ mơnuih tài trợ kơ Việt Nam dŏ đĭ piar mơ̆ng tơlơi bui ƀơ̆ng sĭ lĕ anai. Chính thức lĕ mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam dŏ pơ dih, laih dơ̆ng ñu dŏ djru kơ Việt Nam dŏ đĭ piar mơ̆n. Tơdah nao mơ̆ng luật chế tài anai lĕ, kiăng cấm vận Việt Nam ƀu dưi mŭt amăng tơlơi phiăn, amăng tơlơi bui ƀơ̆ng. Samơ̆ rĭm thŭn, arăng cảnh báo Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền, biă mă mơ̆ng vi phạm lĕ ñu khŏm thực thi kah arăng thâo djru kơ ñu mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ ră anai lĕ arăng chế tài arăng ƀuah kơ ñu lĕ kơ ñu samơ̆ ñu tŭ hmâo prăk nguồn vốn ñu arăng ñu nao arăng tŭ djru nao djru hiư̆m pă lĕ tơlơi phiăn. Anŭn mơnuih ƀing, ñu iâu Cộng hòa lĕ tŭ čar Mi tơlơi ñu tŭ ƀuah kơ hơdră kơ tơlơi mă bruă, kơ tơlơi phiăn anai. Hiư̆m pă lĕ jing. Ñu anŭn yơh ƀu sang. Yua dah ta ƀuh hơdră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀu hmâo pô hlơi ôh tơ ôh kơ đảng cộng sản Việt Nam. Yua dah 2025, 2026 lĕ ñu iâu nao luật hơdră mơkŏn. Anai dŏ ƀiă pih anai. Anai tháng 9 anai yơh. Dua blan tơ. Dua blan klâo blan tơ pih yơh. 2025. Mơ̆ng nao phương hướng 2026 lĕ, hiư̆m pă ñu abih laih. Kơ ñu iâu luật kơ đấu tranh kơ bộ luật anai. Mơ̆ng anŭn Việt Nam ñu hmâo jing arăng yap mơnuih vô gia cư. Anŭn tơlơi dưi hăng khăl anai lĕ jing đảng Cộng hòa anai dưi pơgang kiăng lŏn čar dŏ. Việt Nam dŏ hmâo lŏn čar. Tơdah mơ̆ng anai anăp ƀing đảng Cộng hòa ƀu hmâo chế tài ôh, nước Mỹ ƀu hmâo chế tài ôh lĕ jing luật thế giới anai lĕ arăng kơñăm Việt Nam lĕ mơnuih vô gia cư hmâo lŏn ala ôh. Mơ̆ng anŭn arăng sẽ dẹp ƀing ta biă. Yua kơ lĕ ƀing ñu ƀu hmâo ƀing ñu phŭn ñu mơ̆ng anih lŏn čar Hà Nội ñu mơ̆ng Trung Quốc. Arăng či yap ñu mơ̆ng Trung Quốc ñu khŏm klĕ pơ lŏn čar anŭn. Pơ lŏn Tây Bắc dih lĕ, ñu Hmông. Tây Bắc, người Mông Cổ, ñu dŏ kơjăp ƀơi lŏn anŭn. Tơ anŭn. Anŭn ih ƀuh mơnuih Hmông hơnai dŏ čar Mi lu mơ̆n, mơnuih Mông Cổ, mơnuih Hmông lĕ ñu hơdip amăng dih kơ Hà Nội anŭn lŏn. Tây Bắc lŏn Hmông, ƀu djơ̆ lŏn Yuan ôh jing. Yuan anai jing ñu xâm nhập đôč mơ̆n, ñu mă kăn xâm nhập anai tui, blah anai dih ñu lĕ ñu hmâo lŏn. Chính thức ƀing Yuan lĕ, người Kinh ñu iâu Bắc Kinh, người Kinh lĕ ñu sa đôč, ñu hmâo lŏn ala ƀơi anŭn. Pơ kơ anih lŏn čar tơpơngư Đêga ta lĕ, ta dŏ hlâo kơ anŭn laih, sui thŭn laih. Pô Yuan anŭn phrâo anŭn đôč yơh. Lăng lĕ lịch sử ñu, ñu iâu kơ tơlơi blah ngă đưm đă anŭn hlâo dih ñu xâm nhập ƀơi anih Hà Nội anŭn lĕ ñu blah hlâo. Blah ƀing Hmông hlâo. Hlâo dih Hmông lĕ hmâo khua ñu, khua ñu lĕ khua ñu Vàng Pao. Tŭm thê lĕ kơ dŏ ƀơi lŏn čar Hà Nội, lŏn Tây Bắc, ñu iâu Tây Bắc anai. Yua anŭn hơnai lĕ Yuan, Yuan Nam dih ñu huĭ pơmă, tơdah Mi chế tài ñu lĕ, abih mơ̆ng thŭn anai ñu ƀu thực thi lĕ jing lŏn ala Hà Nội. Arăng ƀu yap Yuan, Yuan hmâo lŏn ôh, jing Yuan arăng yap ñu mơnuih vô gia cư. Anŭn arăng tŭm lĕ hlơi ƀơi anŭn jing Hmông hmâo lŏn ala. Pơ Đêga ta lĕ jing mơnuih ƀôn sang Đêga ta hmâo lŏn ala. Pơtao ta đưm pơtao ih ñu hmâo mơ̆ yơh. Pơ gah ƀing Hmông Tây Bắc ta lĕ, ñu iâu Vàng Pao hlâo dih, khua ñu hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala ta ih ƀuh ñu ta jing hmâo phŭn akha lĕ jing, hmâo sem gru hmâo laka. Yua anŭn ƀă. Anŭn kơmơi tơlơi tŭm klŏm kơmơi lĕ tơlơi tăm tăn brơi ană ƀôn sang kơsem lăng. Hiư̆m pă hơdră kơ mơ̆ng anai anăp. Anŭn grăp mơnit prong grăp plơi mơi janh janh janh. Ră ruai brơi ană ƀôn sang. Brơi ih răng, brơi ih răng. Yua dah mơ̆ng anai anăp lĕ. Yuan ñu thâo laih hlâo tơ ñu kiăng djai ñu pơrai brơi kơ ta hlâo. Tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ mơ̆ng anai anăp ih ƀuh laih. Ñu hmâo tơlơi tui sat ta lĕ kơ ôh. Ră anai lĕ ñu kơnơ̆ng ñu ƀơ̆ng mă, ñu mĭn mơak, anai dih ñu ƀu thâo ôh, ƀing ană ƀôn sang ñu dŏ čar ngao dih lĕ. Ñu kiăng giữ chân Liên Quốc huĭ dah Liên Quốc chế tài ñu lĕ mơ̆ng chế tài lĕ ƀu, ñu ƀu thành công ôh kơ bruă tơlơi lŏn ala kơ ñu pô trở lại anŭn lĕ hiư̆m pă. Răng sơ nao mơnuih vô gia cư mơ̆ng anŭn ñu hmâo lŏn ala. Mơ̆ng anŭn ñu tui Hmông hơnơ̆ng ƀing mơnuih Hmông Tây Bắc ih. Pơ ană ƀôn sang ta ƀu lĕ, ta ƀôn sang ta riêng ƀu, tơlơi tui anŭn lĕ hiư̆m pă, arăng chế tài ta ñu arăng huĭ hĭ ñu anai jing, ta jing hmâo lŏn ala ta pô, ta hmâo liên quan ta ñu. Yua anŭn lŏn ala mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ta, ta pô, ta mơ̆ng pă ta nao, ta păt lĕ lŏn čar ta pô anŭn yơh. Anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi hơ̆k mơak ƀing păng yŏng tơi plơi pla ta, anŭn tơlơi ƀing Yuan lĕ phrâo ñu hrơi anŭn ur krao tơm dih. Ƀơi anih tổng lãnh sự Việt Nam tại Mỹ, kơ tơlơi ur krao kiăng Việt Nam ñu thực thi kơ tơlơi phiăn anŭn. Yuan ñu pô pơkŏ anai, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ƀuah kơ Mi yua hơget lĕ, ñu lĕ tơlơi soh Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam tŭ anŭn nao ƀing ih arăng tŭ tài trợ nao mơ̆ kơ tơlơi prăk, tài trợ anŭn nao mơ̆ kơ tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă ƀing. Kiăng tơ ñu pơmĭn ñu kiăng đảng ƀing Cộng hòa kiăng chấm dứt tăm yơh chế tài lĕ lăng cấm vận tăm, anŭn ñu kiăng. Samơ̆ lăm Mi ñu yua luật ñu mơsĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ih dŏ pơblah lĕ čih mơ̆ng leh mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi, hăng tơlơi grăp tơmông ƀôn sang Đêga sem lăng.